Leiset a kikhen, thina kiti hi akoi dinga jong nom ponte. Tangpa mi neovin ahin sut, Jan khosot nung kiti thusim ana ngai kit u hite. Lunghel kiti jongle chavang lai a lunghel vangkhu ajat chom jep danin mi jousen asei soh kei e. Chungtoni alhum kona sim ngengchal le janlai peng palepte ham ginin lunghel amoh kai tho jin ahi. Lungmong chetna in nung langa katouva, kakigelgel laijin kanu in, Min, napi le napu ahunge, eihin ti achun, kaneova kona kapu mel mukha lou kahi jeh achun, katha anom mama jingin, insunga kagalut le kapu in, Kei tupa jong chu ana len mongmong ta hila, class ijat nasim hitam boi, tin ahin dongin, ken jong, Class 5 kasim ta e hepu, katin, class 5 kasim ahi vang achun sappao kana tho thei naipoi. Ajeh chu thinglhang a school kikai dan ihet soh kei diu ahin, school gache a ABC ihin jih lhah le kichai ahi jingin, yes no kiti thei bep tobang ahi. Bible isim jongle chang khat jong khu pung ijat ham khat kisulut ji ahi. Hijeh a chun chihna kitet khang ahung hitah jeh in, kapu in eihin gelkhoh tan, amaho koma um dingin kanu le kapa koma asei tan ahi. Hevei, mi min hi hilai a ikaisah sot uleh mi nung aphah jou lou ding ahi kamu masa e. Hibang kitetna khang lai a, hilai a amanthah sangin, kei koma umsah ing kating, keiman kivet tange, atin ahile, kanu chu chomkhat setpi akigelin, Kahe he e hepa, apa in ipi agel ding ham, ama dong tango, atin. Kapa aga dong kit in ahile, kapa jong chu ahung nom vang lah in, hiche nikho mama chun kapu in in langa pui ding eiti tan ahi, hinlah kanu in kapi le kapu chu nichong dingin atimin, jan khat agih lhunin, nilhah hin kanu in hoisel in eihilin, lekha pontho tah a sim dingin eikhoukhah tan ahi. Chubang lunghel laitah a kanu kadalhah ding chu kalunghel akibe cheh cheh jingin, hiche nijan a chun kanu in a-anga eilupsah in, eikoi chu anop dan vang aseiji aumpoi. Lungmon le lhamon aum lheh in ahi. Jingkhu ahung vah tan ahile, kanu in achaina dingin bu einehsah in, Boi, lekha ha sim hin sim ta o. Nang nahung let phat le officer nahung hi ding. Car a kei le napa neipoh lele ding chu o, atin ahile, kakigel a chun katha anom lheh jingin, chapang lunggel a chun kanu thusei chu kana them beh pon, hinlah kamoh thanop jing e. Kahung doh tauvin kanu kavet le bye bye ahin bol a chun kalung ahel valin, chunnu anglum dalhah a themjilna a kalsong ding kahi jeh a chun kanu kalhangai lheh in, kamitlhi along liu e. Hichun kapi in eihin lhemin, Pasal pipi ipi dia nalhiso ham? Kikap ngailou hichu. Nalhun phat le nang a ding neh thei von kichepna ho tampi kachohpeh ding hichu o, tin eilhembi in ahile, kahung lungmong in kapu in Gypsy atolin kapi in eipomin, kapute umna Lamka lang kahin jon tauve. Kapute in lhun ding kal chu kangah lel lheh in, ineova kona Lamka akiti le amin sehseh ana kija ji chu kamu ding jeh a chun lamlhung kei in kakihei lele jingin, hinlah kanu kageldoh phat le kangai lheh jin ahi. Kapute in kagalhun u chun nom kasa valin kapi koma, Hepi, koite in ham, kati le, Eiho in hichu la boi, eitin ahile, kapute in chu kamoh nopsah jingin insung kagalut le TV khat ana kitung chu kamu in, hinlah ipi ahi kana hepoi. Hepi, hiche hi ipi ham o, tia kadoh le eihin nuisat in, TV hichu la, eitipeh in ahile, school a eihil u chu kahin geldoh in ahile katha anom lheh in, hichun kapi in TV ahin lhah a chun kidang kasa valin mittol liuvin kave in ahi. Thinglhang a kona hung kihung doh vang chu mingol kisei chu imacha ding ahipoi. kei lupna ding achom beh in khat eikoipeh lhonin nilhah an neh jou ahin lupna kajon tan ahile kanu kangaijin kakap tai. Kapi in eihung lhemin TV eivetpi in eilhamon tan ahile kalung ahung mongin kapi phei kakikhamin kana imu lha tai. Ajing nikho hin kathemchilna ding mun kagakhol toh lele tauvin, admission ho kahin chai tauve. Pathen lungset jal in class aban simjom thei dingin kahung umin, class 6 sim dingin kahung um tan ahi. Kakigel le kamang jel in, sappao helouva school kai ding chu kajachat in, hinla kavangphatna khat chu ahile, Miss nu chu kapi naote ana hi kha in ahile, ama chun eina vengtup jin kana vangpha lele in ahi. Phat che dungjuiyin sappao jong yes le no ho kahin khokhel in, mol nehna kham kahin kihetdoh tan. Kumbul lang vang chu mol kaha thoh thou ve. Mol thoh jeh a haosa ding kihile vang chu gamtin kichon kha mai thei ahitai. Ahinlah ka Miss nu Lhingneo in eina ha bolchah thim jeh a chun lekha langa kahin bol thei jep tan. First term test a 0 mupa chun abana konin letter mark kahin juidoh pan tan ahile, kajilkung hon jong eina lungdonpi lheh uve. Jilkung hon principal pa lungset kahung changin, kumseh in award kahin mu jing tan ahile, school sunga chun gol le pai kahin nei tan, alangkhat a eipha jou louva eina engbol le eidem jong akivat poi, hinla eivetda ho toh kinah a kaphat kamansah sangin eingailu ho toh joh phat mankhom ding kanom jon. Loi le pai phatah tah kahin nei tan ahi. In langa kon a kanu in lhaseh tobanga eihung vil ji jeh a chun, achedoh nung le kangai jin kana lunghel ji e, hinla akium sot thim tah jeh a chun khoh kasa behseh tapon ahi. Achom langin hung kisei mai le, class 9 kahin sim kum u chu ahi. Kagenthei hung kipatna, katahsa a dammona khat kahin nei in, aphatcha in school kakai thei tapon. Lhakhat lang school che louvin kaum tan ahile, kapi le kapu in eilungdonpi lheh jingin, hichun kanu akou lha uvin kanu toh hospital a kaum lhun e. Kapi le kapu in avat ho jouse eivetpeh in, kadammo vang chun kanu toh kaum jin kamoh lungmon mon jing e. School a kamel akimu louna asot thim tah jeh a chun khatvei hi ka class uva kaloi ho ahung uvin, eihung ve uvin ahile kiphalam tah in, hiche lah a chun kagolpha pen le kaloi ngai pen Mangboi in plastic dimset in nehthei eihin peh in, kadammo pet a eihung vil ho chu kei dingin loi le gol manlu pen ahitauve. Class 8 kasim uva kon a kaloi le gol hon eina tekahpiu numei khat amin Jenny kiti khat, principal pa chanu ana um e. Class a first rank kichu jing kahi lhon jeh a chun kaloi hon eina ha tekah ji lheh uvin, hiche jeh chun kana kimoh jachat to ji lhon e. Kaloi hon eihung vet ni mama a chun kaloipa in, tuni vang Jenny ahung hi e, tin eihin dai in, kamit kan le anung lang uva pat Jenny in, Lallinmang, nakha kakao ding hi chu o. Midang in asei bon ipi ham kiti nangin nansei kit ham, hin vel sei ta. Nalulen navet ding hi chu, ahin tin ahile, kachuti nui uvin hinlah Jenny in kei eihin mu a chun ahung jachat kit in ahile, kei jong kajachat in nuimo sasa a chun kanui e. Chomkhat jouvin kahung phadom tan hinlah kadam theng naipon. Damdoi hatna in kathemjil kahin jom tan ahile katahsa in vang ana jou behseh naipon. Miss Lhingneo in nilhum in eiveng jin, school sung a chun ama um jin kalung among chom chom in ahi. Themvetna le exam ho jong ahung nai tul tul tan, kei lah katahsa in ajou tapon. Lekha sim ding kati a kahung kipat kigot ji tengle kahithei ji tapon, chomlou kah in kana imu lhu ji tai. Hijeh chun kadinmun, ka rank ahung khisuh tan ahile, khatvei principal pan eihin koulut in eihoupi tai. Min, what happened to you this day? You lose so many class and now your rank has decreased a lot. What's your problem? Eihin ti tan ahile, kadammo thu ho kaseipeh in ahile, ahin hethem in hichun eihin tilkhouvin achaina langin, I hope "You are out of romantic, beware of that. It can ruin your studies," ahin ti kit in ahile, kajah ahung cha thim in, message seuvin, "Yes sir," katin kahung potdoh tai. Hoilang thu ahin kilah kit u hitam kaloi hon. Principal pa in atupa akouve. Jenny vang a-ong tapoi na, Mimin le Jenny in school ahin pohlhun phat le vang, keiho hi teacher beh in kipang jou le kati val e tin, eidai eng lele kit tauvin ahile, aning langa Jenny chu amai asan liuvin, kei jong chuti kit ma kahi. High school life a anopna hiche ho chu ana hi ji e. Kagel le kalung ahel ji e. Nungah a ngol la vat lou, school kai a hung a school lhung lou la vat lou, classroom sunga imu nilhum jong kivat kit lou hinla, kei chu kadammo jeh chun kakhalah jou thei pon, kalekha sim jong ahung kisuh jep jep tan ahi. Kum kim lang hin katha ahung kidodoh tan ahile, lekha sim kahung pontho kit tan. Phat chesa a kalosapna jouse hin kilesah dingin pan kahin la tan ahi. Hiche vangphat pi in themvetna kahin nei kit nauva, asangpen in kahung chu kit tai. Hiche a chun ka principal pauvin eikipapi mama jingin, alangkhat a Mangboi in, "Achung nakichu lhun tah," eiti kit in, aninga kei le Mangboi kachuti kisi to jing kit lhun e. Adang chu achomin kikoi tadi le ka senior ho mi thum hin Jenny ahin deicha tauvin, kumbul langa kona chun ana jol pan tauve hinla, kei le Jenny kingaidan a eina gel jeh u chun, ama jol ding golouvin, kei chung joh a ahung khanse kigo pan tauvin ahi. Jong thoh ding ngau in athoh kiti chu kahin tho tan hinla, kei kile thohna hoi ahilou jeh a chun, hethem nauvinte katin kadonse poi. Mangboi in khatvei voh gim ding ati jingin hinla kei kanom pon. Ile thoh lhun le athu hung sang ding ahi. Jenny jong genthei ding, kei jong kagenthei ding. Chuna bana Jenny toh kingai eihisah diu ahi, kati tan ahile, kaloipa ahung thip domin, pasal lungchang pohdoh a kibol ding hile vang chu, meisi pah lah lah mai thei ahi. Kakhut kalha nomlou ahi tapon. Kanu in eina hilna chule, kapi le kapu in maicham a eina khoukhahna thucheng, thagum a hatjoh sangin, lungthim in hatjoh in, leiset a mihat penpa chu, ama le ama kituhtang joupa chu ahi, tia eina hilna ho kapalkeh nomlou jeh ana hijoh e. Gasei dinga vang chu, gollhang a simthei kihi thou ta. Ikhanggol ho jong, anunga naosen kipoh jong atam thou ta hinla, kei lungthim a vang chu, dongma nei ding apum gindoh pon. Kaloipa jong chutima ahi. Numei jouse toh kihou thei ding, dongma vang neilou ding kati lhunin, class 10 chan gei chu hiti chun kahung pang lhunin, kah lah kom le vang, iloi le pai ho akop kop a hung kilhon ji ho khu ivet le, engset ni jong aum da poi. Mangboi toh kakive to ji lhunin, kikhen pai lhun tave ta kati ji lhunin, keini chu kachuti nui ji lhunin, class 9 kahin chai lhunin, class 10 kahung kai lhun tan ahi. Hiche kum vang chu anop le ahah akihal pol deh jing e. Lekha lampang chu achom lamin kisei le first rank chu Pathen in eina lhasoh sah poi. Kaumna kapu le kapi in nilhah seh le insung taona eina neipeh ji lhunin, lhagao le tahsa in eina khoukhah jing lhunin ahile, kahinkho a ajangkhai lheh jingin ahi. Hinlah nikhat hi principal pa in a room a eihin kouvin kagache le, nidang banglou tah in eihin houset tan ahi. What do you think of yourself? I'm having a great hope and affection on you, but you'll dim all that. Do you still want to go on with your studies or leave the class and the school? Ahin ti a chun kalung adong val in, Excuse me, sir. I can't get the exact point. Please explain it to me, sir, kati tan ahile, a drawer a kon a letter khat ahin lahdoh chu eivetsah tan ahi. Kasim le kin Jenny lekha kathot dan in ana kibol in, ijat kasei vangin eitahsan tapon, hichun kei jong lhaset le lunghan kakop tan, eichuti houset chu kagel le, kahina lou a eikingoh ahi jeh a chun kalaina val in, kalhi ahung mo sodoh tan ahile principal pa in, Go home and bring your guardians by tomorrow itself, ahin ti a chun, Kapotdoh le kot mai laitah a Jenny ana dingin kave ngam tapon, kache pai jel tan ahi. Classroom kagalut le Miss Lingneo in class ana lah pet ahin, school sunga eingailu pen khat ahi jeh a chun, ka Miss nu kamu le kalainatna ahung kibe cheh cheh in, ima seilou beh in ka bag kakilah in, in lam kahin jon tai. Mitlhi pumin in kagalhun le kapi in eihin mu a chun, alungdong in ka room langa eihin juilut pai in eidong tan ahile kin jong kaseipeh tan ahile, kin nungah letter kapeh lou ding chu kapi in jong ahe mama jing in, ama jong amoh alunghan tan ahi. Jing le kei hung nave tang, thu kholtoh louva amahon iti mi khat chunga thu amoh tan diu ham? Ei jong mihem kihi chu me atin kapi in eilhembi in, jing le che dingin kaum lhon tai. Jingkho ahung vah tan ahile kakikhoto lheh jing in, kapi in eipui in ka school u kajon lhon tan ahi. Principal pa room kalhun lhun hin, kapi nungah kakisel in kajuilut tan ahile, principal pa jong chun kapi amumu a chun, ahin hepai jing in atou lhon in ahung keu lhon tai. Midang khat hile u hah ding ahin, amatah chanu ahi jeh a chun, principal pa lunghan jong chu ka oimo deh poi. Langkhat a jong kachunga hitobang thilbol ho kholdoh ding kagel jing in, ban jep lih ding kalung aja lheh jing e. Iti akihou lhon vang a chun, apanna cheh lhon a pangchah kheh lhon in ahile, athu ahung sang kigu thim tan, hijeh chun kapi jong alung ahung hang val in, Sir, hilai a katupa kaisah taponge, lungset tah in vang tuban tengle mi ahilouna hin hin ngoh hih beh o. Keiho jong mihem, adih le adihlou hekhen thei mama kahiuve. Hilai a akai a jachat athoh kit sangin mun chom a kikaisah tante ati a chun principal pa jong chu alunghan husan in, kipuidoh nget uvo, mi jumso bep nahiuve eiti lhon in, kapi in eikaidoh in kapotdoh lhon tai. Kanung lhon a Miss Lingneo in eihin del lhon in, kapi toh akihou le aman jong ahin hethem tan. Principal pa koma ache in letter chu agave tan ahile, handwriting chu kei a apum hi tapon ahile, principal pa toh ahung kihou sot lheh lhon in keini jong kache lhon tan ahi. Ajing nikho mama a chun school dang khat a class 10 kasim ban jom kit dingin kapi toh admission kagabol lhon tan ahile test eibolsah uvin, kahung lolhing kit in ahile hiche school a chun admission kahin bol lhon tan ahi. Kaloipa Mangboi kangai ji lheh in ka school u chu kinaicha ahi jeh a chun kikhen tengle kakingah to ji lhon in, kakimuto ji lhon le lhasetnan kadim ji lhon tai, ajeh chu Jenny letter pe ding hijongleng Mangboi kahetsah teitei ding ahi. Amonga jong kin Jenny chu hel dingin jong kana pum gel pon. Mihon akingai a eisei vang u chun kei lungthim a Jenny lungsetna themkhat jong aumpon ahi. Kakai thahna school a chun loi le gol jong kanei pon. Kaloipa Mangboi bou kangai jin, keini golcha kilungset chu nungah gollhang kingai ho vang imacha ding hiponte. School holiday kanei niu nikhat hin school gate mai a Mangboi kanga le ahung kikhen u hin, kavet le Jenny kagalmu in, gate mai lang ahin jot jeh chun kakisel tan. Kanung ngat le eihin mu thotho in hichun eihin kou in, kakinunghei le apa koma letter chu ahin choi in, kamai a mi chujat laitah chun abot keh in kamai sen a in ahin nei tai. Pasal chankhompi khat hihen lang, kivo jing le lungjat vang aum lheh e, hinlah ahetthem lou jeh chun kalung kakiting hamham in ima in kadonbut pon, hichun ama jong lunghang tah in inlang ajon tai. Mangboi in eihin galmu in eihin del in, min ipi thu um ham atin, kamai a lekha thang ho chu avet le ahethem tan hichun, kachunga akhut ngamdoh in, pasal pipi nalung neo ham, Jenny chu la hoilang gei hitam? Nomtol chon ponte, ipi helou khat apa chalhun a, mihem khat hinkho asetsah thei lhun, akihet lhun lou ham, atin achuti lunghan tan ahile, ken jong kathipsah in, Mang seida jing o. Thu toh hoiya kisel chom ding ham, phat khat le hung pohkeh thotho ding. Koi thilbol ahi hin henauvinte, katin inlam kahin jon lhun tai. Miss Lingneo in eihin del peh in, Min, ana khongai o, tin eihin samin, kiphalam tah in, Miss, ipi ham tia kadoh le, Min, school a namona umlou, akihetai. Letter chu na classmate ho pasal khat, houpu jeh joh ahi e. Namin a najih a, nang jumsona ding nabol dan ahi, eihin tipeh a chun, kalung ahang valin, houpu chu kamuna muna uicha jep ma jep lih ding kati tan ahile, kakom uva ahung phei chet in, asangkhol a khatvei kamat a kakhet jing le Mangboi in eihin jui pah in, Haopu loi ho toh kei le Mangboi chu loichal kitat to kahung bang tauvin ahile, avela mi phabep in eihung tuh tang uvin kakitom le ka miss nu in khatvei eihin bengin, hiti dinga hi kana hil nahisah ham? Naneo a kona kahilna ho lah a mi voh dan kana hil kha ham? Hang, seitang, ipi dia hibanga hi mi najumso ham, najachatna ding nakibol bebe nalai ham, tin lhisoh louvin eihin hou tan ahile kahung kiphalam in, Miss, nei ngaidam o, tukal bol kit taponge katin ahile, kalhi eitheipeh in min, mi chunga nakhut nalha le ahatmo jo nahi ding ahi, che inlang Haopu koma ngaidam gakithum in eihin ti kit tan ahile, hahsa kasah lheh vang a chun, kaneo a kona eihin khoukhah ka miss nu sei kahin ngai in, Haopu le loi ho koma ngaidam kahin kithum tan ahile, amaho jong akiphalam val uvin, chubanga na thilong liuva kijep to ho chu kingaidam vetsahna in kahung kikol to tauve. Hiche nikho a kona chun melma kiti hi ibol phat le iloi ngai pen hung hithei ahi kahin hedoh tan. Leiset a melma nei kiti chu muntina thang kikam tabang ahi. Kamo lou mi jouse in ahesoh tan hijeh chun kalung ahung dam dom tan ahi. Khat hin seibe leng, kathah kaina school a kagalut jou a themvetna kahin nei uva chun first rank kahin mu in ahile, jilkung ho eikipapi val uvin khat cheh in pen khat khat eina pesoh kei uve, chule class sunga mopo class monitor hina jong kahin nei tan ahile, nikhat hi class a dinga wall clock choh ding kagon laitah u hin, school kai kikhen ahin, class a vice monitor nu toh tuibung a wall clock kagave lhun tan ahile, Jenny toh kahung kisuto tauvin kakiveto lhun chu amit ha kavet le lhaset mel apu in kahe e. Hichun Mangboi in eihin mu in, min, nanungah nu chu ahoi ne e, tin eihin dai in, Jenny mit ha vang chu ajot chom beh tai. Ima seilou in kei le class monitor nu Joujam toh chun, Mangboi toh chun wall clock kahin cho tauve. Ajing nikho school kikhen in angai bangin Mangboi kangah kit tan ahile, kana kaina lui a ka classmate numei ho khat in lekha eihung peh in, min, Jenny in nahin peh ahi, eitin, kalah da le ka bag a eihetlutpi peh in eidalha tai. Chomkhat jouvin Mangboi ahung phei in, min, jan a nahin kilhonpi nu chu koi ham? Ka sentiment atong kha e. Ama kamu chu masanga dongma neilou dinga ina kitepna lhun jouse kapalkeh nom ahite. Amin ipi ham mo, tin eihin dongin ken jong amin Joujam ahi dan kaseipeh le akipa dan chu akichom liu jing e. Asei ban ahin jom in, tuni a chu Jenny in nang chu kakimupi nom e ati chu u, ipi ahin sei kit diham? Nalo lo ana kilo jing o, Jenny akisei popo le kamo lunghan jing e, eitin ken jong asei asei ding hihen lang, apha asei ding hijongle kachunga lungnopmona ho ahaimilna ding ahipole kikimupi tahtah katin letter ahin pehsah jong chu kasim lhon in ahile, jing nikho le kimuto dingin eihin kou in Saturday holiday ma ahi jeh a chun Mangboi toh che dingin kaum lhon tan ahi. Ajingin Mangboi in eihin kouvin, min, hung che tate, eitin kapi le kapu koma kache ding kahetsan hichun kahung lhun tai. Kisuhkhomna ding mun lah kihelou ahi jeh a chun direct in Jenny te in lang kahin jon lhun tan ahile, a in mai uva ana dingin eihin mu a chun amel kavet le kiphalam tah in aumin, kamona umlouva kachunga thil ana bol ho akisih ding katahsan tan, hinlah ima kasei pon ahi. Hichun kakilhon phei uvin, kihoulou beh in kaum uvin, mun chamlah khat kaphah u chun Jenny in kakoma hitin ahin sei tai, umin, nei ngaidem jou nadem, tia eihin doh a chun eibolna ho kathah geldoh le lunghanna in kadimin, hinlah kakitimna na in akiphatlam dan le akisih dan kamu a chun kale lungset doh in, Jen, kachunga thilse gel ho jeh a hichan thilsoh ahi. Ima gelda tan, haimil jingin kahin ngaidam e, kati le alhi akithih pumin ahung nuiyin, kakipah val e, nang vang napha e na, ati kit in hichun ken jong kamo nuisat tai. Mangboi in gal a konin eihin sam lhon in, min, nanungah nu in nangah lel veh tau, hung gang o, tin ahung pengin, Jenny in umin, dongma nanei khat hitam, eiti a chun kanuisat in, kin itin dongma anei e ti najah kha em? Nungah hel dan bon kihelou, kati le, khatvei a nahin kilhonpi nu chu mihon dongma ahi atiu chula eihin tin ahile, kei jong kanui aja valin, ginmo mana dongma nei hileng, nang toh jong akingai kanahi nahet chula, katin ahile, hileba phadi jana, atin kahung phei lhunin ahile, Mangboi in eina ngah lel lheh jing lhunin hichun inlang kahin jon tauve. Jenny a in maichen kaga thah lhunin kahung kile lam lhun a chun Mangboi in min kaseidoh lou hi chu, Jenny khun nahin lungset doh ahitai. School a pat a napotdoh a kona chu aji thi bang jing ahi, areng jong khisuh cheh cheh jing ahin ti a chun kalung ahung dongin, atahtah nasei ham, kati le, kei le radio in itia thu jou kasei kha lhun em, ahin tin hichun inlam kahin jon lhun tai. Nilhah hin kakigel pan tai. Jenny hinkho lam dan dan chu eilunggimsah lheh in alangkhat a, Mangboi thusei chun kalung anoh phah sah lheh jing tan ahi. Jan khosot nungin gel lou din tingchen kahin gel in, ipi jeh a lekha sim kisan boi jing thei ham ti chu kei le kei kakidong tan ahi. Kanato ho kagel le kalunghanna jong aum da pon, hinla achesa chu achesa ahitai katin, kahung kithah gel kit tan ahi. Ajingin school kikhen in Mangboi le Jenny ahung kilhon phei lhunin, Jenny in ahin mu a chun amel kavet le akipah in, eihin khut jap in, umin, tin eihin del jel in, kanung langa konin Joujam ahung phei amu a chun ading den kit in, Joujam in class a lekha kadalhah eihin pe a chun Jenny maiso akikhel jing e. Mangboi la kipah val kit, eihin del jel in ahung tot lele in ahile, Joujam anuisah bep in ahi. Hiche nikho mama chun Joujam le Mangboi jong akimelhet pai jing lhun tan, hinla Jenny vang kachunga alhase dan in aum tan ahi, ajeh chu Joujam toh kingai dan a ina gel ahi. Joujam le Mangboi akihou lhun in hichun Jenny koma kache le Jenny ajam mang tai. Kalung akham val in Mangboi kadoh le kon ba ama maimai a chun numei toh umkhom in ati ong eitin hichun kahin hethem tan. Jenny in vang eilungset kahin hechen tan ahi. Khatvei mongmong kimupi din kanom lheh in hetman lou kah in aumchan jouse chun achunga lungsetna khat eihin neisah tai, hinla hiche nikho a kon chun kamukha kit tapon ahile kei jengin jong kagentheipi tan, thulam leng jeh in akingai lou kahi lhun vang a chun lungsetna jeh in kahung genthei pan lhun tan ahi. Tahsa a genthei vang thuchom ahitai, lunggel genthei vang ahah mongmong e. Jan khosot nung hijongle samang jalmo na phat jing bou kahin mang tan. Jenny lungsetna chun eilhim ngol kigo tan ahi. Lungsetna sunga gentheina pen seidoh louva um hi ahi. Kei jong hiche natna chun eihin pha tan. Alangkhat a Jenny jong agenthei ding katahsan lheh jing tai. Hinla gache a gadoh jing ding ahilouleh lungsetna kasei jing ding vang chu kagel le, phat chesa a kana minsetna ho chu kajachatpi in ima sei ngam louvin kaum lo tai. Mangboi in jong Jenny kalungset ahe mama jing tan, aman jong min akilungset lou lah nahi lhun pon. Sei jing le hen ama jong kipah intin, nang jong nagenthei thoh oldom lou ding ham eiti ji e, hinla kin vang mang sei ding chu thuchom ahitai. Apa lunggel ding le kapi le kapu lunggel ding kamu masa e. Thil nom soh dingin katahsan poi. Amaho ni le lha mu masa le thil jouse ase apha hisangin ahitauve, ipi hile kapi hin dong ta ding e katin, nilhah khat hi kapi kadong jing tan ahi. He pi, thu khat kadoh di, lunghang hih ta o kati le, ipi ham boi, sei jin eitin. He pi, Jenny kalungset e kati le, eihin sen jah jing in, apa thusei nahei mil ham? Khobang a, a standard sang ho khun, eiho hi ipi ding eiti diu nahisah? Min ven, nakilungset lhun ding kajah da ahipoi. Apa lunggel ding khu ngaito temin. Khonunga nagentheina ding khu alen e eiti phat na chun kapi thusei chu kagel le dih kasa lheh jing in, thohhah lheh jongle Jenny kalungsetna chu kakihetmosah ding kati tan. Phat chomkhat pi hiti chun kaum tan ahi, hinla phat le nikho hon kalungsetna akibesah jing in, mil ding kati jong chun kalungsetna eikibesah abang jing e, school kache teng jongle kikhen phat ahung lhin a Jenny mel mu ding bou kagel kit jin. Kakihetmosah kigot vangin amin kajah teng le kalungsetna chu ahung phuldoh thotho jin ahi. Nikhat jong hi school kikhen a kahung doh le Mangboi toh ahung kilhon phei lhun in, kei ahin mu a chun ache pai jel jing tan. Hichun Mangboi in kakoma, Min, Jenny khu nalungset mongmong lou dan ham, nang ngaijin ngol hen nati ham? Kasei le la atot nei bahsah jin, aman nalungset banga numei dang in nalungset ding vang katahsan tahih e. Jachat helou banga niseh le kakoma nang thu ahung doh jing jong nangin ima hepapon natin, hibanga khun numei khat in eilungset le iti kipa da ding ham? Pasal dingin numei lunggel nahethem o val e, ati tan ahile, kalungsung chu mei-am kisun khum ahung bang jing in, kei mitmo jeh a Jenny in lunggel genthei athoh chu kagel le kapona val in, ipi thu soh ding hijongle Jenny koma lungset thu sei dingin kakigel lha tan ahi. Ka um thim thei mongmong tapon, hijeh chun kapi koma kathah sei kit tan ahile kapi in eihethem in, Min, chubanga nalungset ahile jol in, Jenny jong mi phamo ahipoi e, a insung mite aphat lou thu ahi, amavang mipha ahi kahe e, hinla nalekha simna nahin suhboi le vang kei neihin ngoh lou ding ahi, eiti tan ahile ken jong athah beh in kahung kigel kit tai. Jan khosot nung in kakigel in, aman la eilungset kahe in, ken la kalungsetna hi seidoh louvin um thei tapong kating. Kakilungsetpi leng iti kakilungsetpi ding ham tin kei le kei kakidong in, dongma nei khalou ma akihi jeh a chun kalhoh asaliu tan ahi. Jan sot chan in kalunggel asang cheh cheh jing tan. Pasal asoh soh soh hen kasei le akichai e katin, lekha peh khat a kalunggel a um jouse kajih lhah in hoisel in kalhep tup chan in achunga chun tu Jenny kajih in, kalukhap noiya chun kakoi in, jingting le Mangboi pehsah dingin kagel in samang kajal tai. Jingkho hung vah tan, ken jong an neh jou hin kathem jelna mun lang kahin jon tan ahile, lamkim kaphah hin ka letter kahin kichoi haimil chu kahin geldoh tan. Kaga nunglhai jel in kaga la tan ahile kavaigei lo kha tan. Pung kavet le achal jen jun jingin Mangboi kadel phei pen ahile aman jong ana lhung kigo tan, hichun kagal kou le ahung kinung hei chun aman jong vaigei thim ahi jeh a chun ahung lhai jel in lekha chu kapeh le kalel val jeh a chun kahai the thu jingin kasei ding kasei thei tapon, hinla Jenny kapeh ding ahi chu aman jong ahe in, hichun kahung kikhen lhun in ka school lang kahin del tai. School kaga lhun le assembly ana bol tauvin, mi chujat mai a chun kahinkho a kana thoh khah lou mol kahin thoh tan ahile, kajahcha val in, hinla kalungset Jenny jal ahi jeh a chun khoh kasa kit pon, hichun classroom sung kalut tai. Sun nilhum in ka letter ding bou chu kagel jing tan. Itile reply ahin pe ding chu kangah lel lheh jingin ahi. Hichun Jojam koma, kakoma ahung phei in, He u Min, iti dan a tuni nahung vaigei ham? Nidang a bon a amasapen a pang jia, ahin ti a chun, ka lekha khat kakihaimil a, kaga kinunglah ahi e, kati le ama jong chun, Nomo asa lheh jing e, tukal mi mo tahih u, class monitor khat hi a, mi mai a mol gathoh vang anom hih beh e, eitin thu chom chom in kakihou lhun in ahile, aman jong, Vete, naloipa Mangboi chun dongma anei a, tia eihin doh a chun ken jong nuipum a chun, Nangni pi hi iphem khat aum bou ve, anei poi, nang nandei ahi e, kati le ajahcha thim in, Chu, eiti loi, koiman eidei ponte, ahin tin, Koima chu Mangboi ahipoi, tahbeh a nahin dei ahi e, kati le einuisan in ken jong kalungset e, nei natipeh u, atin alhai mang jel tai. Kakigel le keini sanga kihenukha ho jong kingaidoh gam ding hita a, kei le Jenny la kijachat to nalai kahi lhun chu kagel le kathang ahung tom in, kilhadohna dah ahung gin ding bou chu kachu dinga jing tan ahi. Kilhadohna dah ahung ging tan, gangchel in gate mai lang kadel jel in ahile, Mangboi in gate mai a eina ngah in, kamit kagah sa dot dot le asakhao a lekha achoi chu eihin thim vetsah in, achuti jam lele jing tan. Ken jong Jenny donbutna lekha ahi ding katahsan jeh a chun kachuti del kit jing tan. Mi chujat lah a chun gucha kidel bangin kahung kidel to lhun tan ahile, chomkhat jou hin ken jong, O mihem, Jojam in thu khat ahin sei e, kati le eihin ledel in, Lekha chu neihin pe masa o, kati le eihin pe vanglai in, hichun ken jong Jojam thusei ho kaseipeh tan ahile, akisuh chop, akitou chop jing in ken jong ama umlam don louvin munthip lai khat a katouvin, Jenny in eihin donbut a lekha chu kasimin ahile, hitin ahung kijih e. My dear Umin, kakoma lungset thim thu nahin lel ding khaltui bang phat sotpi kana nga chu tuni hin kakoma nahin sei jeh in amasapen in nachunga kipa thu kahin sei e Umin. Phat sot tah kona kana lungset nahitai, hinlah simlai chapang ihi jeh in themjilna a kahin suhboi kha ding kati ajeh in gentheina kana thoh e. Nang ngai a ngol kana hi nahet lou vang pasal dingin nalungmol val e Umin. Ken jong hinkho a dingin kahin lungset nei hinlah Umin, akilungset ilhun tah le khen ding thu kiti vang lungset tah in neijahsah hih beh un a. Nang jaolouvin kahinkho hi gamvalai a neh ding neilouva lamva kabang ji e, he u, I love you tia ahin sut kasimdoh chun kakipah valin, Mangboi kadel jel in achunga kakikhai lele in ahile, val hih un a, kei jong dongma nei kahitai, mihon angol eihisah lhun ding eihin ti a chun kakiveto lhun in kachuti kinuisat lhun tai. Nikhat thu a nungah khat cheh kijoldoh teni golcha kahung kilhun tan ahi. Ajing nikho hin Jojam toh kahung kilhon phei lhun le Mangboi le Jenny jong ahung kilhon phei chet lhun in kahung kimuto u chu koima kiham ngam talou. Kabon uvin kakijachat to jing tauvin, adahdoh ngam kaum tapouvin ahi. Lungpi jep ti a chun Jenny in, Mang, ihem, Jojam ahung e, namu lou ham, ahin ti le Mangboi in jong, mi jum suhat val hih o, ahin ti le kahung nuilhah uvin hiti chun kijachat pum a chun kahung kilhon phei tauvin ahile, kahinkho a amasapen dingin Jenny in kakhut ahin tuh a chun kapum in ka nervous lha jing in, Jen, nei lungset mong mong hinam, tia kadoh le, nei tahsan na dinga ipi kabol ding ham, ahin ti a chun ken jong, katahsan lou nahipoi e, nanu le napa lunggel ding vang hahsa inte, kati a chun ading den in, he u, thina in eikhen lhun ding hijongle na angsunga thi ding kahi bouve, nei tahsan in idia nei son lel ham, kanu le pa in eihethem hih jongle nangin nei hethem pou le lhingset kasei e he u, kei dinga kahinna nahi e, ahin ti a chun ken jong kalungsetna kibe cheh cheh jingin kamoh koi nom jingin ahi. Mangboi teni kavet lhun le kihoulou beh in aum lhun in, lamning langkhat a ache lhun in, akiveto ji lhun in, akimoh nuisat ji lhun tan ahile Mangboi umchan chu kanui ija val in, hero nahi ham kati le, zero joh nahi bou hila, katin ahin vesal in, zero akijih a hiba koiman eihin nailut ngam lou hinte na, ati a chun Jojam ahung nuilhah in ahile, ahung kihoudoh lhun chu achuti kinel kit lhun in, in lhun gei in ahung kinel peh lhun e. Ima hethem nailou akijih a chun hichen lhah chun kahinkho a ahung lhung ding jouse, ase hihen lang apha hijongle Pathen khut a kapedoh in kakilhandoh tan ahi. Lungset hinkho kaman sun lhun ding ahin, Pathen panpina kathum in hinkho thingsel kaman lhun dingin kahinkho apumpi Pathen a kapedoh tan ahile, kalung ahung mong in lekha lam a jong hahtah in kahung pang tan ahi. Kakimuto seh lhun le themjilna lam a kisuhboi lou to lou dingin kakitem ji lhun in, phat khat teng le mipi ja thei mihem kahung hidoh lhun na din kakitilkhou to jing lhun tan ahi. Hiche a kon chun lekha sim jong kahung pontho jep in, tulai nungah gollhang kilungset ho hin lekha sim a nahsah behseh louvin kahe in, hinlah akeh khat in vang themjilna a kithusot to in amang thim lheh jing uvin ahi. Ajeh chu ilungset pen khat thu kinel nom lou ahi in, hijeh a chu thupha jing a kikhoukhah ding hi deisah ahi e. Nu le pa te in simlai ihi sunga kilungsetna langa lut lou ding akha jing u hi, atamjo hi khangdong eiho mitmo ji ahi nom ji e. Hima bang chun kei jong thingtai chingthei tah in kahinkho kahin mang in, Jenny jong numei umdan ho kahet kham kham in kahil ji in ahile, akipah ji lheh in ahi. Mangboi le Jojam vang akingai lhun a pat in akidai jing lhun in, kinel le kidai ti bou bol thei ji lhun e, hinlah kei le Jenny vang chu kijachat thim tabang in kaum lhun in, kum lhung lha lhung in lungsetna sei dinga lunggoh a kanei lhun jouse jong lungngampi la seidoh ding vang kaum lhun poi. Jachatna in bou kakiveto ji lhun in, anopna khat vang ana um nai e. Ajeh chu kakihou ji lhun vang in thupha ho bou kana sei ji lhun in, atamjo in vang themjilna lampang ngen kasei ji lhun in, malam hinkho a mite hetthei hung hi dingin kakitilkhou to ji lhun in ahi. Pathen lungset jal in class 10 themvetna ho kahin bol chai tauvin, vangphat umtah a chun Kakihambol bang uvin, kabonchauvin kahung lolhing cheh tauve. Hiche nikho chun keiho golcha mi li chu kipah tah in hotel khat a nehthei kana khom uvin, damsunga mil jou dingin vang kana gel himhim pouvin ahi. Ahung lhung ding phat hoa kigonna kanei dan ho kasei khom uvin ahile, ken kasei ngam behseh poi, ajeh chu kapu le kapi khut a kingam ahi jeh in kasei ngam tapon ahi. Hinlah kaloi ho sese chun asei uvin ahile, kholang pehpeh akisei uvin, aning khat a kei vang kalunggel in kana engse lheh e. Genthei vang joh thei hile kihaosa lheh ding dan ahi. Kalolhin thu kanu kahetsah le ajing nikho in Lamka a ahung suh jel in, kapa toh ahung lhun in kapu le kapi koma chun kipa thu asei lhon in, hiche nilhah chun kapu in phatthei eina boh in ahi. Maban a ding kakihou le kapu in keiman boipi tange ahin ti a chun kakipah val in, hinlah kakaina ding mun vang kasei lha naipouve. Kapu hi government natong khat ahin, sum le pai a hahsa behseh vang ahipoi. Chule kapi jong nurse ana hi in, hijeh chun akoma kaum sungse a chun kadammo khapoi tileng kajou lou maithei ahi. Ima jouse Pathen in kachunga apha dinga alhunsah ahi kahechen in ahile, Pathen koma kipa thu kasei uvin, kipana taona kana nei uve. Mihem keima deilam a mason ding hileng hichan jong gei jou louva, thinglhang a kana mathah jong bailam ahi. Kapu in hoiya nakai nom am tin eidong in ahile ken jong, He pu, nangin pha nasatna penpen hijing hen kati tan ahile aman jong, ipi hile admission jong akihong naipon, hapta get tengle seichen taute atin, hitichun kangah kit tauve. Exam jouva chun Jenny toh kimuto kha behpon, hinlah phatseh tobang in lekha neosa in kakihou ji lhon in, Mangboi toh vang kinaicha um kahi jeh uvin, phat tamjo Mangboi toh kakivop jin kalunghel aphadom e. Kanu le kapa akile lhon tan, kanu in kapu koma um dingin eidalha kit tan ahile kalung ahel val in, kanu ache ding konin khatvei kana lhisoh kha e. Kanu in eilhem in, gollhang pipi hita, ipi dia nalhisoh ham? Kap hih ta boi, lhaseh le kahung vil jing ding nahi. Napa le ken pontho tah na katoh lhon ding, nangin jong lekha ha sima nahin sim ding ahi. Insung kinepna nang nahi, haimil hih in boi, ken jong kahin ngai ji lou a nagel ham? Hijongle Pathen koma nang dingin tantih neilouvin katao jing nai, eitin eidalha tai. Phatseh a kanu kangai in, amel kamu jeh a eidalhah ji tengle kalung ana hel ji lheh e. Jenny toh kahung kilungset lhon a pat in vang kanu ngaina themkhat kahin haimil doh in, Jenny koma jong kasei jin, chunnu ngai banna a kalhen ahi kana ti jin, aman jong ngailutna le satlut tah in eina bol ji e. Numei le pasal akingai le atamjo a pasal in numei ajol them ji ahin, hinlah kei vang chu Jenny in eithem in, kei joh eijol lungdam ji e. Hiche jeh a chu kana lungset dehset ahi. Sun nilhum in kaloipa Mangboi toh keiho in a kaum ji lhon in, kapi in neh ding eibolpeh ji lhon in, in langa che leng na katoh ding ahin, hinlah kapi le kapu in eina dot val jeh a chun na eina tohsah lhon pon, bu neh le imut sehseh chu kakin ahi ji e. Kamumu kanen kaum jin ahi. Jenny a konin Mangboi in lekha ahin po jin, sun le kasim khom ji lhon in, kakingai til lhon a pat a lekha eina peh ho jong khatcha kamansah naipoi. Ka suitcase sunga kitup chen in kakoi in ahi. Hitima bang chun Mangboi in lekha khat eihung pen, min hi o. Nangni postman a pan jong hi siki mu nala hilou. Nakichen lhon phat le la mi hi pha lhon pon natin eitin lekha khat eihin peh chu kala in, nangni la naphat lhon hinam kati le, eiteni niseh a kikimuto jing hila, kapha lhon nai, letter kakipeh khah lhon lou vangin kakimu jap jap ji lhon nai eitin, hichun insung kalut lhon in letter chu kahong doh in kasim tan ahile, jan mang dia jong kana gel lou beh khat Jenny in hiche lekha peh neocha sunga chun ahin jih in, kasim doh chun kamo kah lhah nom jingin ahi. Lekha a ahin jih thucheng chu aseipi pen chu ahile, ahung lhung ding hapta le themjilna abanjom dinga Delhi tolpi ajot ding thu ahitan, o he, jan mang himai le kana tin letter chu ka-angin kasip beh in kalhi kakithih tai. Mangboi in ahet them jeh chun eihung lhem in, hinlah kangai pen toh phat sotpi melmu lou dinga themjilna in eikhen lhon ahi jeh a chun kalainatna chu asang lheh jingin ahi. Hinlah iba kilo theilou kahinkho hi kavang le hamin eito talou ahi chu kakihet in lhasetna jingin kadim tai. Ache masanga khatvei mongmong kimutopi ding kagel jeh a chun ken jong kamit a mitlhi pumin kapen le kalekha kasuto in Jenny kimupi dingin katem tan ahi. Hichu Mangboi kapeh sah in sempat ni Monday le che ding ahi jeh a chun kigin ni Saturday tengle kimuto dingin kakitem tauve. Lunghel aum lheh jinge, lungsetna bon kisei chem nailouva tongdon phah louna muna eipotsah ding vang chu kagel thei mongmong pon. Jan khosot nungin lunghel puldouvin kalunglhi alungkang thei himhim poi. Ache nailou vang a chun apotdoh nunga ama beiya kahinkho man ding kagel le nopna himhim kana nei pon ahi. Icha inao khat hihen lang, ahilou ham khat le iji khat hihen lang, cheda jing tango boi ti ding bou kanom lheh jinge hinla, lunggel in hinkho apui thei tapoi. Sun nilhum jan khovah in amel mu a lunggel jouse sei ding kanom lheh jingin, kigin ni hung lhung ding chu khaltui kang bangin kangah lel val tai. Langkhat a kagel le Delhi tolpi chu eimite minsetna len pen, Kukite dia gotmunna pen, naina pen tia kihe ahi kit jeh a chun kadip achah lheh jingin, kei thu a chal ding thil hi poupou le soldoh ding chu kanom mongmong poi. Hijeh chun kahil nom thil tampi ana um e. Kana nga jing nikho ahung lhung tan, kaloipa Mangboi le Joujam kipui in kakitepna lhun mun, kana kihou masatna lhun chu kajon tauvin ahile, Jenny ana lhung masa tan, kaga lhun a chun eihin mu a konin akap pan tan ahi. Kavet le kalai in aval in hinla apasal jep kahi jeh a chun kakitim hamham in kache phei in ahile, akom kaphah chun umin tin akap den tai. Lunggel ji jong um thei tapoi, kamoh lhaset jingin kangong koi in, nao ipi dia nakap ham? Kap hih in, kave jou poi, thepna jil dinga che ding nahi chule em? Nong lhun ding ngah jinga kana um ding ahi. Mihon amu nom, amu phah lou, nagam mu ding nahi tai, kati le, kache ding nanop mongmong hinam he u, eihin ti tan ahile, kadonbut thei tapon, nao. Eini dei bang hile, sol mongmong ponge hinla, chun le jo thukhel a chatloh thei ihi lhun poi, simlai ihi lhun e hinla, nache nung le nalungset kei hi neihin mil hih beh ta o boi, nang a dia thisan phal ngam a napang ding kahi. Nang jong naumna mun jouse a kalungsetna hi kipoh inlang, hin mansah hih beh in, kati le akap tan ahi u. Kache nom hih beh, nei kipui jing to, kahin dalha nom poi. Phat chomcha lungset hinkho mang bep ihi lhun vangin, kalungsetna vang nang dia bou kaphal ahi jin he u, kahin lha jou himhim poi. Nahin jui tange eitin kakhut atuh tan ahile, eilungset kahechen mongmong in kei dia akiphal dan jong kamuchen in, sunlelna himhim kanei pon, nao. Kikhen lou thei ihi tapoi, Delhi tolpi a kona nahung doh tengle, pachanna sangtah toh nahung doh ding kakinem e nao. Kadana ding thil mongmong hin bol hih beh ta o, Pathen songin che in. Eini hinkho Pathen khut a pedoh lehen lolhinna imu tei ding ahi. Idia nalung neo ham nao? Nachena chan a nahoidam din Pakai in avantil te nganse nante. Nang dingin katao jing nai, chingthei thei in hinkho mang inlang, kahilna kamcheng ho hi hin sumil hih in. Leiset dan khat a kona abanchal be ding nahi tai. Khantouna ho hin kipui mangsah hih in. Numei chonchan he jing inlang, kivonna kisemna le mi houpi dan them in, mi lungset hung chang inlang hinla, eini kah kilungsetna vang hi mi toh hin kop hih beh o katin, kalhemin ahile ama jong eile lhamon tan. Ache ding nikho le kimu kit dingin eitimin, kilhalel tah in chungto nisa in alhumna lam ajon tan, keiho jong kaumnau kahin jon tauve. Kagel jouse chun eilunghel sen kagel ji le, tuni mama hin kikipui jing leng kanom lheh jinge hinla, simlai akihina ban a chapang khangdong cha akihi nalai jeh chun, lungin kigel jongle ethei ding thil alhom val jeh in, ache ding nikho chu kagaldot in, kaumchan ding jouse kamu masa tan ahile, lonlhi lona jing bou ahitai. Jan khosot nung lunggel kichol thei louvin, Jenny bei a kahinkho man ding kagel le hahsa kasa lheh jingin ahi. Jan imut ji jong um tapoi. Kamit kasin vangin kalungmin in Jenny akilang jingin, kalunggel nat dan eihet thempeh ding koima umlou danin kakigel tan. Ka room sunga kona chun chunga lhavah kave jin kamoh lhiso ji tai. Jan khovah in kakigel tan, kachangin kahung kihou jin, kakoma Jenny tou danin kamu jin, houpi dinga kadindoh ji tengle kalungmit joh ana hi ji tai. Jingkol ahung kikiu tan, kabol thei ding la aumpon, hijeh chun jingkah devotion a kache in mitlhi lungpumin Jenny potdohna a lamkah a avangphatna dingin katao tai. Iti katao vangin katao chim thei tapon, Pathen koma kakiphin jin. Pa, phat khat tengle neihin gom tei lhun in o. Nangma lenggam na katohkhompi dinga kadei lhen ama ahi kana ti jin kathum tho liu ji tai. Nikho jong che gang dehset abang ji e. Khenkon kingaina vang ate beibe hel jing ahi. Kakigel chen in kalung ahel cheh cheh tan. Jing khovah ding chu kagel le Pathen kihen lang khovah da dingin thu kipe le kanom lheh jing e. Khenna kol ni ahung soh e, phat nin ahin pui in, melmu phah louna mun jon dingin kipatdoh kigo tai. Mangboi toh Joujam kipui in jingkah in kadel jel lhon in ahile, lampam a ana dingin kei enga ahi kahet jeh chun kei jong kalhai jel in, nao nache ding hitam kati le, amitlhi ahung longdoh in, he u, kathina ding mun jon ding kabang e. Neina ngah jing o na, damsel a kimu kit kah seh in Pathen in eiumpi jing lhon hen. Lolhing tah a kahung doh ding nikho a, ikipana ding joh galdot mai hite. Eini thilgon a kipel thei hitapoi, he u. Na damsel o na eitin eihin kiss e. Aumchan jouse chun eilhasosah tan, mailhai sel a lhahdoh ding kati vang a chun kahithei tapon. Kakoi chah kheh in, nao, che ding nahi tam o boi. Idia nakah ham, tahsa in umkhom hih jongle hen, kalungset nan, nachena chena najui jing nante lungneo hih in. Nahung doh ding nikho ana ngah jing ding kahi boi. Nache ding tah jongle kamit a nakichen jing dingin, hiche hi ana kilah in katin kakhut a khut jem chu kabopeh tai. He u, kahin ngai val e eitin hichun Joujam in ahung puidoh in a in uva ache lhon in chomkhat jouvin gari a ahung doh tauve. Window a konin ahung dahdoh in eihin khut jap chu kaven ahile kanu gui abingin, nao Jenny, ana damsel o, kahin ngai val e, kati a kakah lhah jing phat na chun Mangboi le Joujam in eihung lhem lhon in iti kakah kah vang a chun ahung kile ding lah hin ana hitapoi. Alhum mangchan chu kave in kum 3 val jenpi melmu louva kaum ding chu kagel le, nikho dang chun ana kiveve jing le kati lheh e. Kalungsetna thu akeh khat bon kiseidoh nailouva, lungset hinkho mang bep kahi lhon a, tua kimelmu lou dia phat le nikho eilai tan chu kagel le kapo ana val jingin hinlah ima kalo thei deh poi. Nilhah hin kapu in min, napi toh kakihou lhon in, nanu le napa toh kakijamat uvin, hilai a kei le napi bou kaum ahi jeh in Lamka a kai dingin kasei lha tauve, jingle admission gabol tate na boi eitin, iti nagel em eitin ken jong kanom in, simlou sanga sim phajo ahi jeh chun kapi le kapu thusei chu kanom in ajing nikho hin admission kagabol uvin, hilai a chun kagolpa Mangboi le Joujam toh kahung kaikhom tauve. Jenny ngai a guhthim a kalhiso tengle eilhamon ding kagol teni um jeh chun kalung among dom in, amani in jong eihethem lhon in kakipana ding bou eibolpeh ji lhon in ahile, Jenny kangaina jong ahung oldom tan hinlah kalungsetna vang akhang cheh joh e. Phat ho ahung chalchal in class 12 ho kahin chai kit tauvin, hiche holiday sunga chun khatvei hi kapi ho potdoh a, jingkah bu kaneh pet tah hin Mangboi ahung lhai jel in, tuni koiham khat kamu e eitin ken jong Jenny ahi ding chu kagingmo pai in, Mang, Jenny ham kati le, henge ati chun kakipah val in, kaneh ban kadalhah in kalhaidoh jel le, in mai a ana dingin kavet na chun, hoi kasa lheh jingin gampam a um ma ahi jeh chun, avouso jong ana ngouset tan ahung thao jep in ahile, hoi kasa val in kei joh kakile phat lamin kahoupi ngam kit tapoi. He u, nei haimil kit hitam eiti chun, kakile hei le me siusiu vin ahin ven um in, nang Jenny kahi e eiti chun kipana mitlhi in eidonbut in kamoh koi den jing tai. Ama jong alhi asoh leuvin, he u, neina ngalel di dan na ken jong kahin mu nom val intin, in kalhun jouva kahung pai jing ahi. Kahin mu nom dan chu he u, nei ngai ji em atin ken jong, nao, kahaimil ni aumpoi, kahin gel lou phat jong aumpoi. Tuni nikho hi kanga jing ahi, hiche nikho sangin lungtup imoso ding nikho joh kangalel jo e, kangalel jo nalai e. Nao, kahin ngai val e katin chomkhat jouvin insunga kapui lut in, Jenny in cha aom in tuitah in kadon uve. Lungsung gentheina jouse kipana in ahin le in amel kamu chan in kalungsetna asang cheh cheh jing e. Kavet ji tengle kamit jong aphenom ji pon, ama jong ahung jahcha ji in amai kisip leu ji e. Kipah tah in hiche nikho a kona chun holiday sungse chu nomtah in kaum uvin phat atamjo in kavah khom jiuvin, Joujam le Jenny jong golcha phatah in aum lhon in kei le Mangboi jong chutima kahi lhon e. Keiho kah lah a thuse pole ti ho kana um pouvin kingailu tah in kana um uve. Joujam le Mangboi vang chu kasei ma bangin ki-engbol ahat lheh ji lhon in kei le Jenny chun amani umchan chu kave ji lhon in kamoh nui ji lhon tai. Hiche phat sung chu kihomtho tah in leiset kichai lou ding kabahsah un, phat che lam kana he papouve. Sun ahile kakimuto jiuvin Jenny chu apate in holiday amu sungse a chun kipah tah in aumsah uvin, kei chu kahile kapi in eingai val jin, in langa jong eisoldoh nom pon, ama koma kachuti um den jing tai. Hijeh chun keiho mi li ding a chun kisuhkhomna anai lamin akah le keiho in a nehthei kakisem jiuvin, akah le Mangboi te in a kasem jiuve. Nungah gollhang hinkho sunga thilse bol lampang a vang kakidalse uvin, kakija boltoh cheh uvin ahi, ajeh chu tulai khangdong tampi in numei pasal kikah a kichen masanga thenna hinkho manlut dan ahe them pouve. Khantou dungjuiyin hiche kum a chun mobile handset ahung sohdoh in, hiche jong chu anei jou jep ho bou in ana nei ahi. Kapu in kapi le ama ding khat cheh choh in keiho veng lah a chu phone nei keiho seh tobang kahi jeh u chun phone bol nom adimset jingin PCO kihong abang ji e. Hinkho nop laitah ahi jeh a chun koima umlam helou bangin ka um uvin, leiset kichai lou ding kana bahsah jing uve. Leiset kikhenna gam ahi koiman ahaipoi. Nopna hinkho aum bangin da nikho jong aumsa ahi. Ima bang chun chubanga kihomtho a um keini dingin kikhenna nikho ahung sohdoh kit tai. Lekha sim banjom dingin Jenny in Delhi tolpi ajot kit ding chu eihin thotna chun kalung ahel val jing kit tan, kakipana jouse eikilah mangpeh abangin ahi. Hiche chung vang chun seiding dan jong kahe tapoi, amongin lunggel jong apilhing jep tan, chapang banga kikana phat jong ana hitapoi hinlah, lunghel kahet val jeh a chun aguh in kana lhisoh nalai je. Ache ding konin mailhai sel in kaseipeh tan, Jenny, chomkhat ilen khom lhon chu kei dingin hinlou a um kasa na e. Nahung doh kit ding ana ngah kit mai tange nanao. Neihin gel jingin lang, chunga lhavah kho namu ji tengle, nalungset kei hi nang ngai in amao jing e ti ana he jing o. Tun kikhen kit ding ihitai nao. Kahin songlel poi boi kei dingin, kahinna nahi e. Kalungsetna ana tuhdet jingin, nahung doh tengle vang lungtup molso tahite o katile aman jong eihin lhamon in he o. Laidang leng ijat in hung tam jing jongle, lungset thimthu lelpi ponge. Neilungset bangin kahin lungset jinge he u, che ding kahi mai tai he u. Lonlhia neilhah sangin nataona joh kangaicha jo e u, eiti a chun ken jong Pathen koma kataopeh tan ahile, ama jong kipah tah in achena ding Delhi tolpi ajon tai. Hinlah ache nungin Jenny ngai in kana lhisoh kit tan, lamlhung kei in kalhi kakitheh kit tan ahi. Ama jong akap lhung kei in ache ding konin kakhut a phone number eijihpeh in chule class 10 kajo lhun kona, ache ding kona kana peh khutjem jong eivetsah chun kipana in kadim in lunghel kipana kapu tan ahi. Joujam jong aban sim dingin phailang ajon tan, kei le Mangboi bou chu kakivop ji lhon in, sun le aham ding um talouvin, jutui mo kitun in Churachandpur College sunga chun kakitung nilhum ji lhon tai. Khatvei hi kada in, Mang, Joujam phai a um, Jenny Delhi a um, koi gamlha jo a katile eihin vesal in, nangol lou le hiche chu neidoh diham eitin ken jong, Joujam lhaseh le hung di hinalai, Jenny vang kum 3 jou le hung di, ipi nalung neopi ham katile, min, kamo ngai lheh e, aseiji kahe tapoi, hung loi le kati val e atin, kadaidai in ahile ahung nuidoh in, lhakhat lhani jouvin Joujam jong ahung doh in, amani le nomtah a nuikhom ta, kei vang amani umchen veh in kapang in hijeh chun, kalunghel val phat le kapi phone kala jin Jenny kakol jin, sotpi kakihou ji lhon e. Balance vang chu alut val jingin twi kisunglha abang ji e. Atamjo vang ama in ahin kol jin hijeh chun kakihou ji lhon tengle, kihomtho tah in phat neisun chu lungsetna thu seina in kamang ji lhon in, kisonlelna himhim kanei lhon poi. Kum le lha ahung chal in graduate kahina ding kum jong ahung hitan, Jenny jong kinepna bang tah in computer course jilna ahin chai kigo tan, kinem tah a kimuto dingin kaum uvin, hiche laitah chun Joujam ginchat lou beh in ahung ji nei tan. Mangboi in athu aja naipon, jing a kakihou lhon pet a Joujam angaidan ahin sei chun ken jong im ding katin kaseidoh nompon, kalungset lheh jinge. Langkhat a kagel le Joujam chunga kalung ahangin hinlah mi chunga thunei akihilou jeh chun agel tho a lunghan bou chu ahipen tai. Min, Joujam itile hung kit ding baham tia eihin doh chun, hung nante Mang, ngah hah no kati jin kasei vang a chun kakigel le kakioi deh pon. Aumchen chu kalhasetpi lheh jing ji e. Ajing nikho in holiday ahin, sunlang hin kapi le kapu hin Mangboi toh akom pet tan, Min, Mangboi toh in a ana um lhon toh o boi. Keini Miss Lhingneo naopa khatvei a jinei chu man gakhum uvinge atin, Joujam lhunna te ahi chu kahe mama jingin, Mangboi in ahin dongin, He pu, koi toh kicheng a ong tia ahin doh phat na chun, kadip lha jing tan, kapu in jong ahin seidoh tan hichun, ache pai lhon tai. Anung lhon in Mangboi ahung kap jah tan, Ipi dia na im ham, nahet hilou ham Min, atah hinam o, Joujam jinei hitam tia kapuma ahin doh chun ken jong adih chu kaseipeh in ahile, chapang kah in ahung kap tan ahi, Joujam, hithei ponte, hiti dinga kilungset mong ham atin, lhung lai a chun akap tan ahile, kalhep vang a chun akidoi tapon, achuti kaden tan, kei jong kamoh lhiso tan ahi. Akitepna lhon phat lhin kon tah, ahpi nou keu kon cha banga aum lhon laitah a Joujam in ajinei san chu kagel le kei jong kalai in avalin, Mang, ipi nakapi ham, ipi dia nalungset lou khat jeh a nakap nahi ham, Thim in, bi in, khatvei le hung kisih thotho ding ahi. Adang joh hol tate kati le anom mong mong pon, min Jojam kapui te hung o eitin akap jah jah jing tan, alouna ji kahet mong mong tapoi. Kei chunga lhung banga kagel le kalai in aval in kei jong kamo kalha in mang. Apap kipoh nante, lungsetna tona gel hon. Lungsetna pap akipoh diu ahi e katipeh in kalhem tai. Hithei himo in kalhem in hichun ahung bi in, kalhamon in ama jong kei koma ajan gei den tai. Jan khosot nung hin akhang mang in ahung kap in, nao, hung o Jojam, hung o che tate. Nahin khen jou ponge ati jing in amit a mitlhi chu kavet le kalung aset val in, bolthei kanei lou jeh a chun agu in ken jong kamitlhi kakithih tai. Het kham kham in thembetna ho kabol lhon in kahin chai lhon tai. Mangboi in asei jin, min, nangni beh hung vangpha lhon o. Kei thoh tabang hin thoh lhon hih beh o, ati jin, Jojam tailou nungah dang agel thei tapon. Ijat kasei vangin Jojam bou asei jing in alona ji kahe tapoi. Akipana ding kabol jin chule Jenny hung doh ding nikho kangah jing lhon tan. Result nga toh Jenny nga kakop lhon in, in muna toh thei thei katong ji lhon in, phat hung chal chal in lhakit le Jenny jong hung doh ding thu kaja lhon in ahile kakipah val in, Jenny hung ding teng le peh ding in thilpeh hoitah khat, wedding ring khat kachoh in, hiche khutjem bu peh ding bou chu kangah lel lheh jing tan ahi. July nisim 14 nikho le hung ding ahitan, jing nikho jong ahitai. Kipah tah in kangah in amel mu ding chu khaltoi bang in kangah jing tan. Jing khovah ding chu kangah lel dan, kei dia vannoi a mi thupi pen hung ding ahi jeh chun, kigotna nasatah kanei in, kapeh ding khutjem chu kalukhap noiya kakoi in hichun Jenny in nilhah in eihin call in, kapi phone ahi jeh chun kapi in eihin kouvin, min neo hung o, Jenny in nahin call e ahin ti a chun kalhai jel in, hello Jen kati le, he u, jing le kahung ding ahitai, Lamka a bus parking a neina ngah ta o, nang ding thil khat kahin choh peh e. Jojam le Mangboi ding jong atin, Jojam jinei thu kasei le Mangboi sangin alunghang joh in, achuti phon in, nao, eini vang kichuti bol pote na kati le, chubanga nei tahsan lou le, kahung teng le in kalhun masanga nang koma kahung pai pai ding ahitai atin. Hichun phone kakoi lhon in, jing nikho le kimuto din kaum lhon tai. Ajing nikho hin ahung lhung ding ton tah in bus parking lang chu Mangboi toh kadel jel lhon in, kangah lhon tan ahile chomkhat jouvin ahung lhung tan, ahung kum lhah chun kavet le kalung kipa dan chu asei ji abei hel e. Masanga sangin ana pilhing tan, ahoina jong alangdam liu ve. Mangboi in eihin themse in, nang dingin apamai e, eitin hichun avon ho kahin dom lhon in, auto kahin man uvin, Jenny te in lang kahin jon tauve. Kaga lhun u chun, Jenny anu in gate na eina ngah u kamu chun kakiphalam in hinlah, Jenny in eipuilut teitei in kaginchat sangin Jenny nu chun eilungset lheh in, cha ho aom in eidonsah uvin. Kakile lhon ding kon hin Jenny in, he u, hijo, nanga ding T-shirt khat kahin choh peh atin, kada thim le ahung lungnom mo thim kigot phat na chun kipa thu kasei in kakilah tan. Mangboi jong lukhuh khat apeh in kipah tah a kahung doh lhon le, in mai a apa toh kakisuto uvin hichun, ipi kisa nahi a, ka in a ipi nahung bol ham? Nahung vel a, avel a nahung kit na, kachanu toh nahung kimuto kit ni ni le, nakeng katan boh ding, nabol be nalai le nahinkho kalah ding ahi nalai e, kiche in eitin eisondoh tan ahile, insunga kon in Jenny in eihin del in, he u, eiti le seichai nailou in apa in akailut in kei jong jachat le lhasetah in inlang kahin jon tai. Nilhah a hin Jenny in eihin call in phone kachoi pet ahi jeh a chun, pick lou ding kati le avel vel a eihin call phat na chun ka pick le, he u, nalunghang am eihin ti chun kadip kalai avot lha jing in, nao, nangho dia lhing jou lou kahi hitante, nei ngaidam o kati tan ahile, ahung kap in, he u, nalhingset e, nang banga eilungset hoi a kakilah ding ham he u, ipi nasei na ham? Nei tahsan lou lai ahile jing mama le kicheng tate ahin ti phat na chun kakham in, nao, ahilou lou sei hih in, nanu le napa in ipi agel ding ham kati le, he u, katah kasei ahi, jing nikho le neihung pui lou le nommo sa hih o, kei vang akigongsa kahitai atin phone akoi tai. Kale call kigot le kapi phone a balance umlou jeh chun ahithei kit tapon, alou theilou a kalungset Jenny toh kakitepna chu jing nikho le molso ding chu ahi mai tai. Gentheina ding henasa a kalhen ahitah jeh a chun lungdei pen toh kikhen sangin katin, ajing nikho hin kaloipa Mangboi kakipui in Jenny pui dingin kache lhon tai. Kaloipa Mangboi gari neo kapodoh lhon in thao jong aman apodoh in kache lhon tan ahile, lamkim kaphah lhon ahin Jenny lampi koma eina ngah lel val lhon jeh a chun ana dingin ahile, eimu mu hun a chun eihin khutjap hun in kaga lhun hun a chun, u, che loi u hite, kapa hon eihol mo diu ahitai, kikinsah jep lhon o, tin eino khocheng jing hun in ken jong Mangboi koma Mang, hichan nei kithopi lhun jal in kakipah e, alesah jouna ding kanei poi bai, keini hilai a konin che lhun tange kati le, kaloipa in jong, hoilai a itin che lhun ding ham tia eidoh lhun a chun, kadonbut thei tapon hichun, agari neo chabi eihin pe in, min, nangni beh in lungtup, namolso lhun ding kagel le kakipah in, kagentheina jouse kamil ta e, nangni lolhinna chu kei lolhinna ahi jenge, che loi lhun in, ajole vaigei kha lhun in nate. Nakholang u jon lhun tan, hilai la a naum lhun popo le boi ding ahi. Kin hepi le hepu koma, asei thei dan dan in nasei tange, eitin eisol doh lhun tai. Kin jong gari ka start in, kakholang u kajon lhun tan ahile, lam gamlha thim ahi jeh a chun, lel aum lheh in hinla, kakipana pen lhun nikho ahi jeh a chun, gentheina jouse kaheimil leu lhun in, nisa la asang nalai in hijeh chun, nilhum lam le in lut ding katin, dukan khat a kalut pa lhun tai. Nehthei choh ding kati lhun le kin sum ima kanei lou jeh a chun, Jenny in asum ahin ladoh in, theitui maja le chips achoh in kagel le, kakiphalam thim in hinla Jenny in, He u, sotna kona tuni nikho a dinga hi sum kana khol ahitai. Nu le pa deisah kichang le dan thenga kichen a, insung semna a man thei ahin hinla, hichu ahithei tapoi, hijongle eini ding ahi thotho ve, ve o, atin sum chu eivetsah in, dangka 20,000 alhinge. Hiche lai a dangka 20,000 jong chu aman a manlu nalai ahi. Lunggel thim tah numei hi ahi chu kahedoh pai jingin ahi. Hitia kakihou jing lhun laijin ahung lhisoh in, Nao, ipi dia nakap ham, ole nakisih hitam, kati le, He u, ipi dia kakisih ding ham, kinung heilou dinga thinan eikhen lhun kahsea lha kit lou dia kahin jot nahitai, mo a kalunghel ahi bouve, tin eihin donbut in, Nao, hung o, nisa lhum ding ahitai, inlang jon tate, katin kahung kit lhun tan ahile, khosung kalut ding kona hin kanu le kapa lunggel ding kangaito le alunghan lhun ding chu kahe masa in hinla, sohna ding dang aumlou ahi jeh a chun, kachun le jo in lunggel thim nante, ka insunga kapuilut lou le pasal kahipoi, katin kajon lut lhun tan ahile, kanu in eihin mu lhun a chun, Min neo, ama chu koi ong, eihin ti a chun, kin jong, He nu, kaji dinga kahin kipui ahitai, he nu. Nalunglam ahi khah lou jongle nacha kakhelna nei ngaidam in lang, namou dingin sangtei in, katin kanu koma katao tan ahile, Boi, ipi dia hitia chu um jing nahi ham, thouvin, kisutheng lhun tan, kacha in aji dinga hin kipui chu idia kano ding ham. Kangalel jing kamounu mel tuni kamu tan, kakipah e, Pathen thilgol himai hen, atin chibai eibol lhun in. Hichun kapa jong ahung lhung pai in kanu toh akihou lhun in, khosunga houbung upa ho le tu le be ho akou khom lhun in maicham eisempeh uvin, jing nikho le kiphonga che ding kakigong tauve. Jinga vaikon ding kagel le kati aja masa in, eihin khen diu chu kagel le, jan khosot nungin kakigel mo jing tan. Numei pasal hina a lupkhom vang chu mihon angaina in koi jongle Pathen hetna nupa kahi lhun nailou jeh chun ima kabol lhon poi, ajeh chu nupa kahi lhun nailou jeh in lupna khatna kalupkhom lhun vang a chun kakihoulimna joh in kamang lhun in, mabana kahin khoman lhun ding dan kasei khom lhun le, ama jong amoh kisun lel jing in, He u, kei he nu le he pa in khen ding ti jongle neihung pui thotho tana, neihung pui lou jongle kahung thotho ding ahi e, he u. Nanga ding bou a hing kahi, eitin, ei chu ti koi tan nao, koi asen ngai toh khen ding nom ding ham. Nu le pa thusen ngah masa hite, katin jan khovah in kakihoulim lhun in ahile, hetman louvin kho ahung vah tan ahi. Kakihouna bang uvin insunga tu le be pute kipui in kakalsong tauvin, kiphong dingin kache tauve. Amasapen in kapi le kapu koma kache masauvin ahile, kapi in, Nakipui ding jongle hilai a nahin puilut mo ham? Ipi najachat ham, ole napi le napu hi namu neo thim dan ham? Hoiche ham kamounu chu kavet nom e, eitin aphol le adai eikop in, Jenny chu aven ahile, kapi le kapu jong alunglhai sel jing lhun e. Hichun nilhah lam hin kache tauvin, Jenny pa vang chu alunghang thim in hinlah, akichen lhun ta chu ipi ilo diu ham, ajinei ahitai. Man le mol khum ding joh hin kingaito tauvin eitipeh uvin, anu vang chun kakilungset lhun ana hetsa tabang ahi jeh chun eiphatsah peh in, hichun kipah umtah in kingon ho chu lolhing tah in kahin chai tauvin ahile, lungsung kipana in kadim in, jan theng jan sappao va Holy Night, First Night chu Pathen le nu le pa hetpeh in nupa kahina lhun phondohna chu lunglhai sel in kahin mang lhun tai. Kati dan chu ahile, Kijam kahi lhon vang a chun kakhosung uva haosapu le khovaipo ho lungset kachan jeh chun loupi tah in golvah satha eibolpeh uvin, haosate jong mi ngailu ahi jeh u chun tulai a marriage kibol bang bangin eibolpeh uve. Insung hahsa kihi jeh u chun niseh le natoh kahin bol pan tauvin. Jenny jong abol thei pen chu bu le me hon insung numei natoh a kanu kithopi chu ahin. Sun le lou a kache jiuvin agenthei dan chu kavet le kalungsetna kibe jingin khatvei hi sun kakichol pet uvin. Tui ahin domin, He u, dangchah tante, tui don o, eitin. Tui eihung pen ahile, kalah kigot na chun akhut kavet le ana dul in, akohna nung kamu a chun kavou jang ahung na in akhut kalah in, Nao, genthei val tan nate na, kei koma naum hi nopsahna la namu kha tapon, boi, nom nasah ji hinam, kati le kamai ahin jut in, He u, kagenthei jongle nang lungset jeh a genthei kahi jeh in ima kagel poi, kalungset pen nang koma kaum le ima kangaicha be poi. Midang anga kachul a lholou changpang katun sangin kangai pen nang toh genthei thoh ding joh kalheng e. U, nang jong gim lheh in nate na, eitin ahin koh in akap tan ahile, kalainatna ahung khang cheh cheh in, Idia naka ham, khatvei hung noi o, nanui le kavet nom e, kati le kamai ahin meh in, Kan ngaidan he u, eitin ahung me seuvin kakom a chun vaipho akikhu in kinna katong in, kanu le kapa louna langa abung lhun in noptah in gentheina lam jing jong gel talouvin kaum uve. Pathen phattheina kum khat jouvin chapa melhoi tah khat kahin nei uvin ahile, insung chu kipana in adimin kanu le kapa jong atu masapen amu lhon jeh a chun akimoh papa jing lhon e. Pathen phatthei kachanna ho kahaimil pouvin, cholngah niseh le pellou hel in, houin kajon jiuvin, an ngol taona kabol jiuvin, nilhah seh le insung maicham kasem jiuve. Jenny in, He u, hiche insunga kahung lut hi kei dingin phattheina lenpen ahi. Pathen kakimuna insung jong ahi. Christian insung nom kiti insunga kalut tai he u. Hichena neikhohsah naho jal in nang jeh in Pathen kathangvah e, atin kipah tah in kaum khom uve. Pute koma naopuina kin khat bol ding kati tauvin kakigong uve. Jenny jong anungsang ngai jongle ngailou banga um a, inlang aphah khah louna jong kum ni lang ahitah jeh a chun atha anom lheh jingin, He u, kho hung vah loi le kati val e, henu le hepa mu ding bou kangah lel val e, ati e. Ken jong kadai in, Nang in sum hin thum in lang, in mun khat jong thum o, kati jeh le anom tah beh jin, kachapa lhun kapa min kaputsah u, Naolun tia kakou jiu, kalai gilga masapen lhun toh chun khun chunga kakidai lele uvin, naosen imut nungin Jenny in, He u, naosen hi ahung let phat le ipi hung hile nati a, eitin eidong jin, Officer lentah khat hung hile kati e, kati jeh le Jenny in vang, He u, ken la Pathen natong dingin kadeisah joh e, tin lungpi keng pumin asei jin, kakichen lhun til lhun a pat in Jenny thusei jouse chu kei dingin khomuna tampi umin Pathen jong kanai be jing e. Jingkah seh le houin devotion a ana lhaso kha pon. Houbung sunga jong KCN nute lamkai in jong tohna ana nei in, mite kihilna minu ahi jing e. Jing nikho hin pute koma vaikon dingin kahung tauvin ahile, Jenny chu in lhun a anu le apa toh kimuto ding bou achuti nga lel tho jing tan. Bus chunga chun ahoulim lhung kei in, He u, ve u, ikingai lai a khut jem chu nahet nalai a, tin akhut a abu chu eivetsah in eidai lhung kei e, He u. Kei henu le hepa in jong atu lhun mel mu nom lheh in tina, ati jin, naosen sanga nang namu nom joh lhon maithei ahi, kati le, kilhungdoh kin le pha ding, ati jin aphun kit ji nalai e. Bus parking a Mangboi in eina nga dingin kasei in, chule Jenny nu le pa in gari a eihung lah diu dan in kana kihou uve, ajeh chu Jenny amu nom lhon val jeh chun parking chan gei eihung ngah uve. Kaga lhun u chun window a konin Jenny in anu amu a chun akipah val in akhut ajap min hichun kakum lha tauve. Kanu in naosen apum in Mangboi toh kakimuto lhon a chun lunghel um kasa lheh jing e. Gollhang hinkho ana mang nalai jin kakihoulim lim lhon le Jenny ahung peng in, He u, tia ahung pen chu kakinung hei le lampi lai a thisan pumin kho helouvin ana um tai. Kadel phei jel in, Jen, nao, ipi nati ham boi? Jenny, kakou hi najah lou ham, tia kasei vang a chun eidonbut tapon. Ahai bing kigo in akisat tan, Jenny nu in amu a chun angol bangin ading den tan, langkhat na kanu le kapa in jong sei ding le bol ding helouvin akam kaden lhon tai. Mangboi in eihin beng, ipi nabol den ham? Hospital a pui ute, eihin ti a chun kakin khang in, Jenny pa gari a chun Shija Hospital kajon jel tauve. Gari sunga chun, "He u, he u, nao lun le em, he u, ana e," tia osoh jou lou puma ahin sei chun kavet le kalai na valin akhut katuh chah kheh in, "Nao, ima ti pon nate, kei ka um nai, hospital ilhun diu hitai," kati le ahung lhisoh in amai a thisan chu kathih ngim le mitlhi va chut chut jing chu kamu a chun kamoh le so so jing tan ahi. Emergency ward a katolut uvin gangchel a surgery bol ding ahin ti phat u chun ima jouse kasutup uvin OT a tolut dingin doctor pan, "Dam jou ding ahi tapoi, operation kibol jongle kana taponte," ahin ti a chun kamit athim leu jing tan, kakinung he a Jenny kavet le akisat jingin amai a kaka nom lou jeh chun washroom a kagalut in mirror kavet le kahinkho lhun achesa phat ho jouse kamu abang jingin kachuti ka den tai, kalhi ava kang thei tapon, Jenny, boi. Idia nei dalhah got hitam, genthei na ban a genthei da ding neiti hitam, boi. Nalungmol nalom lom e nao, katin kamitlhi chu twi kisung lha abang jing tai. Iti kaka a kaka vang a chun kalungna achim thei tapon, bang a chun kalu katat leuvin, "Koi toh um hen neiti ham boi, nei lungset lou ham, che thei pon nate, kei jong neipui o," katin kakap tan ahile Mangboi in eihung holdoh in eihin mu a chun ama jong amoh kalhah tan, min Jenny in nahol e eiti a chun kamai kaphet ngimin room kagalut le akam a oxygen kibupi ahi vang a chun akhut a olchan a-oi a angap chu ahin ladoh in eihin khutsan kamu le kamoh lainat nat jing tan. Kache phei in akhut katuh le akhut teni in ahin tuh in kamai ahin jutpi in oxygen kibupi chu kalahdoh peh le, "U, kahin ngai val e," atin akinuh tan ahile kangong koi pai jingin, "Nao, ken jong kahin ngai e, idia naka ham? Kei dalhah a hoiya che gon hitam?" kati tan ahile ama jong eilhem tan, "U, ni le lha ahsi ho khel lam a Pathen in asemna mun jon a che ding kahitai u. Kache nung ding le laigil ga hi chagat hinkho hin mansah hih beh in o. Nu neilou hinkho hin mansah hih in, amit a kon mitlhi potsah hih in o u. Kei in ache masa ding kahitai, Pa koma kahin taopeh jing lhon ding nahi," eiti tan, akam a kon athi ahin thaldoh in ahile kave jou tapon, "Boi, nei dalha hih o. Nachapa hin koi koma henu ati ding ham, naosen akap e Jen, hung lhem o," kati tan ahile akam a thisan pum a chun naosen chu apum in avah in, "Boi, nachunnu noitui bang ding nahitai na, boi. Neihin hol ji hih ta o kanao. Chomkhat beh umkhom be thei le hin kati nalom lom e boi," atin naosen vah pum a asei a chun akoma ding jouse chu kachuti lhuso tauve. "He u, neipom o," atin ken jong kachunga kakingapsah in ahile olchan eihin nai phei in kalu kakhin phei le kabil a olchan, "U, jan khosot nung teng laigil ga hung kap in tin, henu hoi ham tia ahin hol teng le ipi nadonbut dem tia ahin doh chai a chun, "U, kahin ngai val e," atin ahung kisat pai tan ahile naosen chu khatvei a kiss man in ahai tan pai tan. Ka anga kapom lai a chun ahainu akichai tan ahile chatloh lou beh in kachuti vet jing tai. Ipi thu soh hijong kahethei tapon, amel chu kachuti vet den in ahile akhut a khut jem kahin mu a chun athusei kahin geldoh in hichun kahung kingkhan in kahung kap tai. Kanu le kapa chule Jenny nu le pa jong ana kap tauvin, Jenny kavet le amaiso ngouset a kho helouva ka anga alup kamu a chun kanuh gui abing tan. Amuh le kamuh kasutu in chomkhat pi hiti chun kakinuh den tai. "Athoh hah val e boi, hung thouvin," tin, "Nahin kou leng nei donbut nadem, navon choi in nahin kal le nadonbut nadem nao. Thouvo in che tate, henu mukal ngah lel nahi lou ham, henu nakou ve boi, thouvo. Nei donbut tung u nao," kati vang a chun lhakihsa kasen ang koi in tong eidon thei tapoi. Inlang kahin jon tauvin lamlhung keijin lhalou beh in akhut katuh in kamai kathamsah jin kamit a mitlhi vang akang thei himhim poi. Amel kavet chan in kangai cheh cheh jing in hinkho lui cheng seilouvin kalung a abanchan ahung kilang in ahile thohdan aum thei poi. In kaga lhun u chun vangkho jol kal le mao akithong leu tan. Kei vang ka o jong asohdoh jou tapoi. Kalhi achuti pot tan, tanglou lonlhi in lungsetna jouse aphongdoh tai. Naosen mel ve a lhisoh loi um in kei vang lunggel ji jong um thei tapoi. Kavetna jouse chun eikasah jing tan ahi. Jenny nu in min iti lomlom a hamse hiu hitam o tin eihung kah in angol bang in kadonbut dan jong kahethem thei tapoi. Jan khosot nung lenggel natnan eibom e. Jingkol hung kikeu le kangai lai Kholsing mel in vui sai soh ding in vui lim hitan tin kakigel le Phat chomcha umsun chu pamai kasa valin akoma kagatou in akong chunga chun kakingamin amel kaveve jingin ahi. Kavechim thei mangmang tapon, iti kakap vanga chun kakap chim thei tapoi. Khenna kol ni ahung soh tai, o he, setlei kikhenna gam ahi. Avela kamu kit lou ding, kasen angkoi chu hinkhoa achaina dingin kakiss tan boi, che tan boi. Che ding nahitah jongle leiset gentheina pela chung van gam nom jon ding nahitai boi. Lhase louvin che tan, kahin it vale nao katin hakan kakap tan ahile. Aphat in aphal tapon. Thingpeh akhet khum tauve. Ka it lheh vang a chun huimut dia kaphal lou chu leiset a kisem, leiset soh kit dingin leiset avoh kit tauve. Kathoh lel val in avoh nung u chun achunga kakap in, kei nao boi. Dalam eino e boi, idia navon choi ding khankho gel lou nahim? Genthei kilena ding nikho nasim ji me, idia tuni kinepna jouse lonlheh a nalhunsah ham? Kadou lel e boi, kadou lel e boi, kei chan dia neigonpeh mong hinam mo boi? Gamtol thing chan hung peng o boi. Navuisai chunga hin alhang lai a pahcha hoi bang hung pah le chun, nangkoi keiman nangma mel in mu ing kating. Kinem jou nange boi katin kakap kap tan ahile, Jenny nu in eihung puidoh in min kap tahih in boi, acholdo ahitai eitipeh in, in langa einung pui tauvin ahi. Nilhah in kanu le naosen a imu in kei le Mangboi ka imu khom in, jan khosot nung in kalungset Jenny kalung in amang thei pon kalhi kakithih in, lhavah noi a chun kagatouvin chunglam kaven nao. Khat chang in huiva bang kamo e, lunglai einem ding samang kavaimo e boi. Nalhao lhabeh in neihung lhem tang o tin kakap tan ahile Mangboi in eihung lhem in, min idia chuti jing nahim, nakah le kin jong joujam in eidalhah kageldoh e. Nangin neilhem a chu kabi hilou ham, idia bang nang bi lou nahim? Eiti a chun kaloi cha lhun in kakikoi lhun in kakap lhun tai. Mangboi thusei ho kagel le lungtup molso nikho a eina vailhah lhun dan ho le Jenny toh kakihouna lhun ho kahin thah geldoh in lhasetnan eibom jing e. Athoh ahah val in Mang, iti milhen neiti mongmong ham katin, kakikah khovah den lhun tan ahi. Hiti chun khangdong cha a pagong hinkho mang chu kahung hitan, kachapa kipoh in na katong jin ahile kapi le kapu in eive jou lhun pon. Achanu lhun jipa kahi vang a chun thah ji nei kit dingin eijol lhun tan, hinlah kin vang kalung in kapum gel thei ta mong mong tapoi. Nilhah khat hi naosen ahung kap in, kahung khah le nakap in, kavou jang nat dan chu kamitlhi ahung longdoh jing in lhavah noi a chun kapodoh in kalhem tan, naosen kho helou hi vang a chun kahoupi in boi, bi in, nachunnu anglai a khanglen lou nahi mai tai. Najopa keiman ipi a kahin oiva sah ding hitam boi. Kei joh hi nachunnu khel in Pathen in eina la le kanom tave o boi, kap hih in. Nachunnu in ve ngam ponte katin kalhem tan ahile chomkhat jouvin ahung imu kit in hichun kamitlhi pum in ka imutpi kit tai. Phat ho ahung chalchal in Naolun jong school kai thei ahung hitan. Mihon adoh phat le kapa khu kanu ahi ati jin, anu bangin mi lhep lungmong athem in, aloi le pai chule khosung mi lungset achang lheh e. Insung hahsa kihi vang a chun kajo chan in adei chan kabolpeh in, anu bol bangin jingkah seh le houin a taona kagamanpi jin Pathen thu jong ahin hethei tai. Khosung mi eingailu konkhat in min, ji thah kipui jing tang o, nachapa khun chaga ahi ahin kihet le, nang ti talou uma jong anu hol a hung genthei ding ahi ati jiuvin. Ngailut jeh a eihil u chu kakipana in hinlah, kei lunggel in vang, apa kei kahin laise in chaga hiponte katin. Kacha chun idia nu ni anei a genthei athoh ding ham? Kei joh genthei ing kating hileng, phat khat le Pathen in tohman eipe nante. Ji neilou kahipoi, Jenny kalungsunga ahung nalai e. Eiumpi jing nai tin kei le kei kakilhamon jin. Anu in eivailhahna bangin gentheina hephalou chapa hijongleng, seingai tah le vetton thei tah in hinkho ahin mangdoh in, Pathen phattheina jal in anu in adeisahpi pen Pathen natong dingin Naolun thanopna jong hi Bible College a lolhing tah in degree course jouse ahin chai in Pathen na atong tai. Hiche thusim kaseipeh nilhah chun ama jong amoh kalhah in kagentheina he mama jingin, ahijeh chun kachapa in eingong koi in, Papa, kadam laise in genthei tapon nate, Pa. Kanu dam nalai le hinkho vang anop ji seijou hiponte, hinlah kanu umlou vangin kanu nang nahi, kapa jong nahi e, he Pa, eitin. Eikoi in kin jong kalhem in ka imu lhun tai. Hiche nikho chu kasen angkoi Jenny leiset hinkho beini ana hi in, In banga alim hoi tah khat katah chu kalalhah in, kachapa imut nung a chun in mai a chun katouvin lhavah chu kave in Jenny toh kihou bangin ka um in, nao, navon choi in nadei bangin Pathen lenggam natong dingin akigong tai, nakipah in. Tuni hin nang um le chun insunga kipa ogin thong inte na hinlah, nang lhangai a hinkho kamang u hi ven boi. Kum 25 alhinna ahitai, kei jong nang kom hin jot ding kanom tai boi. Iti mil hen neiti ham kahin ngai val e. Jan khosot nung nang ngai pul dou hah val e o kasen angkoi Jenny, katin ahi. Jan khosot nung thusim achaichen pontho tah a eihin simpeh ho jouse chunga kipa thu avel vel in kahin phong kit e. Nasim a kona phatchomna nanei le kipa thu kahin sei masa e. Thusim hi apatna kona achaina gei ana ngai jouse Pathen in phatthei naboh cheh tauhen.